Topa hoih ei, halleluiah. Tuni a tuam dang deuh a nuai ah tusuk dih ni. Hua pen tuah dih ni, hua nop tuak via. Keyboard tumsak va le maw, keyboard na tumsak. Oh, lungdam ei le. Tuni kinai mah leng nop tuak in. Kinai le zaw i mai-a ten thu ngai deuh la kilawm. Kimu mawk ei ciam mate. Ok, masa na Lai Siangtho mun khat sim masa ni maw. Late lian 11, a neu 4 maw. Late lian 10, a hiang a inn khol nuam ta dina, Ezra lian 7 a neu 10 maw, ne sak un maw. Ezra din ciang bulphuh ding ahi zong hi, a masa na PowerPoint ah, tawm khat ngak lai pak ni maw. Lai Siangtho en nuam ten Late lian 11 a neu 4 maw. Tua ne sak un la. I thu bulphuh ding bel Ezra a lian 7 a neu 10 maw, tua bulphuh ni maw. Ina PowerPoint a lemna hia. Ok. Hih pen 77 version pan i vekpi in a i sim khawm dia le. Khat, nih, thum. Topa in ama biakinn siangtho sungah om a, Topa tokhom in vantungah om hi. A mit in en a, a mit tawh mihing tate entel hi. A Manglai tawh mi, a Manglai tawh naupangte zong maw. Naupangte in vawh le, ya, khatvei sim khawm ni maw. One, two, three. The Lord is his holy temple. Lau di. Ngen vawh, len vawh. Khatvei lai, khatvei ci ni, khatvei nawh ci di vawh. Ang ging deuh maw. One, two, three. The Lord is too in heaven, his eye behold the children of men. Bangci Pasian in mun khempeuh mu ci. Amen. Pasian bangci mun khempeuh mu. Ama biakinn siangtho sungah om hi ci bangci. Topa biakinn siangtho sungah om ci. Thuciam Thak ah biakinn siangtho ci pen i nuntakna hi maw guai, hih biakinn hi masa lo in ah i nuntakna i pumpi hi. Amen. Ei cia tunin tua na tutna, na tutna ne la cin, tua na omna uh zong Pasian nang tawh tukhawm hi. Amen. Na et khempeuh Topa nong mu a, bang nang Pasian tawh kizom na hiam ci Topa biakinn siangtho sungah ci ciangah hih teng zong biakinn siangtho mah, i nuntakna zong biakinn siangtho ahih manin ah tunin Topa tokhom tungah om in vantungah om ci. A mit tawh hong en a, a mit tawh mihing tate hong entel hi ci. Tuni i sung i puangtel i Pasian hi. Amen. Tua ahih man tunin hong entel i Pasian ahih manin ah tuni i biakpiakna a beisa sangin ah hoihsak zaw ding. Amen. Hong entel i Pasian ahih manin ah tunin eite i biak Pasian hong entel i sung le puang thei i Pasian ahih manin ah tunin i nuntaknate khatvei thathak san in ah hih tungtawn in ah Topa aw, na biakinn siangtho ka zat dan a man kei kha le Topa tunin hopih tan ci ngiat ni. Amen. A biakinn siangtho sungah om i Pasian ahih manin ah, hong entel Pasian ahih manin ah kineih kul sese lo a, hihna bangbang tawh hong sam i Pasian ahih manin ah tunin Topa mit in hong en den hi ci-in phawk in ah tunin i biakpiak hun sungah tunin hoihtakin ah Pasian maipha zong khawm ni ci ken hih tawh khatvei thang pia nuam ing. In ah Ezra a lian 7 a neu 10 en nuam ta ding ni. Tua ma in ah Pasian kammal hi thubulphuh lut ma in ah, tawmkhat thang pia nuam ing. In ah khangnote, khangno meeting ah zong na ngen ing in ah, nu le pate zong, khangnote zong kong thum nop ah, tha kong piak nop hi zaw in ah, a pai zong pawlkhat om ta in ah, Sunday morning mate. Ia Mangkangte kiang na pai un, Mangpau theite maw, khial lo ding hi uh teh, tu na pai Khualbawite zong sia, Solomonte zong pawlkhat pai khin maw, Muansate zong pawlkhat pai khin in, na pai un kisik ngiat lo ding uh teh. Amen. Nu le paten zong hun na pia un, mawtaw thei keng hun na pia un. Bang hiam cih leh i tate maw, a tamzaw in nu le paten hong dong leng tate khualna tawh ci napi in i tate ding hun kipia zo lo. Hih ciang i tate hun la bin ah a neu tung mah panin ah Pasian kammal mah tawh Mangkangte, Mangkang om mawk hi ciangin ah ei nu le pa hong sul le mi bang mi tan tung lo ding ciangin ah Mangkangte tawh level kikim a mate. Pasian in i tate a lapsang nading ah en a neu lai pan mah tha pia in ah hun i piak nasate behlap lai ni cih ken nu le pa tungah a thumna ahi zong thapiakna hong nei nuam ing. Amen. Bang hiam cih leh i tate lam man hong tawt nak le guai, leitungah nu le pa kiang it in, tate kiang it cihcih kul lo. I tate in Pasian it taktak na le nu le pa pen it ken ci le cin zong na tate tu na khasi zong tate in it veve ding guai. Amen. Ei cia Pasian itna i nei nak le maw guai, i nu le pa ngen kei, i ngei a te i na vengte na it in ci lai ve. Amen. Tua ahih manin tua dinmun a tung thei ni Topa'n thupha hong pia ta hen. I tate ahi zozo in na puak un cih ken tua tha hong pia nuam. A nihna, credit team cih ciangin ah credit team tu hun ah hiah worship team ahi zong, media lam ahi zong, camera lam ahi zong, hih media lam a semte pen a kihel nuamten, a kihel nai loten tha hong san un, naupangte hong panta un la. Ahi hang ut bek tawh i kio la hun na piak uh kul, taten mawhtawl thei lo ciang no pen hun na piak uh zek kul ding guai. Amen. Tua ciangin ah panmun nei limlim in ah na hun uh na zahtak uh kul. Hun piak kul ei maw guai, hun na piak lo ah bangmah koimah tung lo ding na hih ciangin ah hun hong pia la, nu le pan hun pia la, naupangte zong hong pia un la, music sin hun ah hong sinsak un la. Tua ciang vai dang na neih khak uh le zong biakinn hong puak masa uh la, no na pai un la, tate biakinn hong puak masa uh la, paina khempeuh na paipih kei zaw uh la, mawtaw nei nai lote ka cihna hi maw. Bang hiam cih leh hih tengah khat kisam le a dang tengin kipum ngak maw. Ei ciangin ah tua ciang Sani ahi zong, Nipi ni ahi zongin ah hun man ngiat a, naupangte zong music ukte inn ah zong na panta uh la, hih tengah zong panta un, pai un. A tungin bel ah hih pulpit tawh hong kitumsak masak pah sam lo ding hi. Ahi hang damdamin hun na piak le na hun piakna zahzah Pasian in lamsang ding hi. Amen. Tua ahih manin naupangte tha hong san un. In ah tua ciang vaiva group mate, pawlpi vaiva group a la zong khak zel ing in ah, la thak zong mai kal sung sa ding khat om ei ciang ah group ah zong khak ing in ah, vaiva group a om nai loten ngen un la, ki-at thei maw. Tuate la hong khak zel ing in ah, la thakte na ngaihsak zel un cih tua. Tua ciang a tawpna ah i panmun khangnote kiang na ngen zel ing in ah, pawlpi sung na panmun neih pen na zat siamna le Topa tawh kizomsak hi. Amen. Music tumte bang maw guai, lawmte bang cia, ka music tum hi kei lang biakinn ka tun lo hun ding tam hi cia hi ve. Ei cia tua na music na tum na zat siamna le Topa tawh kinaisak hi. Na panmun upate zong khatpeuh ahi zong, lasate zong khatpeuh hi maw guai. Pasian tawh kizomsak hi guai. Na zat siamna le Pasian in, aw, Pasian in hih tawm ei tun music tum tun ko lasate bang music tumte kisa thei kei maw guai. Kei zong kisa thei, khate mi ngei ciang maw kisa thei. Ahi hang nang hun om hi. Na nuai teng khang le nang pen dep di ziau ngei ciang. Nang hun nei sungin mate a hoih penpen ei zat siam ding tua thupi hi. Naupangte pen thupi sa hi. Tua hi tan ah Topa maipha zong khin ei ciang ko tua tu laitak a makaite sangin ah, ko a makai ci sang, kum tamte sang ci zong kituak zaw ciang, kum tamte sang Topa level tampi tunpih ni cih pen kum na ngiat hi. Amen. Ka thungetsakna zong hi ci. Ahih manin ah Pasian tawh kinaisak i talent ahih manin ah, talent nei lote hong Topa'n talent khat ciatciat hong pia, thunget zong pia, lasakna ahi zong, sumpi piakkhiat lam ahi zong, sep theihna bangbang Topa'n khat teitei, mihing khat tungah talent khat teitei hong pia ciang tua na talent tawh mainawt dih la, a phuhsa pawlpi a ding thasan ni ci ken tua teng tha hong pia, hong pak ing ei. In ah tu-in ah Pasian kammal a lut ning mate. Naupangte khatvei nong sim kik thei uh dia le. Manglai tawh sim masa ni maw. One, two, three. Hey, hello, hello. Lai Siangtho sim ni, okay, Pasian kammal maw. Na kawl pawl, naupang pawl mu ka ia. Pasian zong mu maw, thungai le thungai lo hiah. Dena bangci, Topa in mi khempeuh mu, hong entel ci ciang a, Pasian thu na ngaih na zahzah nang na nuntakna kikhel ding ciangin ah, kikhop veve, Topa maipha zong ngiat ding, mu ngiat ding, Topa hoihna mu ngiat dingin ah, nai lang sung bekbek, nai 7 peuhmah na man sawm ding ei. Tuni zani hong kisin kei, nidang pen tha ngah lua in, nai lang dia ka cih pen 40 peuhmah na val den kei. Ahi zong tuni pen nai 7 a tawm kai penpen U Bawi Thang tawh ko ngen pen nai tawh kiciam, ahi zong minute 5 teitei val kai voi. Ko pen ka ngen nak uh leh hun awm thawh den kei in ah, Pasian thupha hi ci ni maw. In ah nai 7 teitei man ding kai ciang ah tawmvei sung bekbek hi guai. Tawmvei sung bekbek hi. Amen. Okay? Only 30 minutes, okay? Nai 7 a man ding a tawm pen in ah naupangte khat, nih, thum, khatvei sim nei leh. your statutes and judgments. Starting on the judgments. Okay, nih om in cin maw, ZIV le King James Version ah, KJV ah nih ka hi na, a khat zong nong suaksak thei lai dia. Nih Manglai ah pen kibang kei maw, a deihna bel a laimal kibang lo cianga ZIV le King James Version tua ka bawl hin maw. Phamawh kei lem kei lem mate. Hih pen bang a i zaw hiam cih leh judgment na khawl lo. Hih pen ah King James a hin cin maw. Ina khat a pen ZIV a pen hong suak thei lo diam, ZIV pen a mai a om zawn te a masa pen a maw. Hih pen a nihna hi zawn cin. Phamawh kei. A deihna kibang hi lel in cin. Khatvei sim khawm lai ni, Mary. Khatvei sim beh ba lai diau. I vekpi naupangte, naupa, hey, hello, hih lam en vo maw. Khatvei sim khawm ni maw le, Manglai tawh, tua ciang Zolai tawh sim ni maw. For Ezra had set his heart to study the law of the Lord and to do it and to teach his statutes and rules in Israel. Okay, lungdam ei le, media teng lungdam. Tuna Zolai tawh sim ni maw, khatvei sim khawm ni le, khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh Ezra in Topa thukham a sin ding, a zui ding le Israel mite a hilh dingin amah a kipia hi. Amen. Hih sungah bangzah na mu uh a, thu bangzah na mu uh a? Khatvei sim lai ni. Bang hang hiam cih leh Ezra in Topa thukham a sin ding, a zui ding le Israel mite a hilh dingin amah kipia hi. Thum maw, li? Nga. Li hi in cin a, yang hi, a thukham bel hi ci koih ni in a, thukham lo teng thum hi. Tuni in pai ni maw, tuate a tom kim in ong la ning in a, a thukham pen i theih ding a, thukham ci ciang Pasian kammal hi in a, tua Pasian kammal in a, a sin ding le a zui ding le a hilh ding, tua teng tawh tom kim cingin tua teng pai ni maw. In a lungdam e. Hih teng a banban, hih bel, hih tong man di lo ka yaw. A khatna pen minute 10 peuhmah kai dei. Hih teng thu thum tawh khupsuk ni maw. In a tawpna, a thu zaza nuam cih kam la tawh Topa minphatna nei khawm, tua tawh kiap ding a, tua tawh hun mansak ding a maw guai. In a, hih a thu zaza nuam ing cih lai a tangteng ka uh ciang a, hih tawh kituak sinsen sa kai ve tamzaw. Tawh Jesu thu sei semsem nuam ing. Amen. Ei ciak koi. Khatvei a sak kik mahmah sa photphot ding nei guai tua pen. Tua a sak kik sa photphot nin tua kiciang na study a pai ni maw. I lem dia. A thu zaza nuam ing. A thu zaza nuam ing. Kei tangah sipa hong in a, a cingzaw in ka thei nuam ta. A thu zaza nuam. Amen. A thu zaza nuam ing. Kei tangah sipa hong in a, a cingzaw in ka thei nuam ta. Amen. Tuni tua i level tawh lungkim lo diang. Amen. Jesu thu thei semsem nuam, tel semsem nuam, sin semsem diang. Amen. Tunin vanto khom tung a tutna mun. Tunin Pasian kammal pen i sin kei le bangmah i thei lo. Tun naupangte sang zong ei nu le pate sang kah ciat hiang, a kah tawh a kah lo tawh ci mai ni. I sang kah kei leng lai kithei lo hiang. Tua mah bangah Pasian kammal zong i sin kul hi guai. Amen. Tua mah bangin ah tun sang kah kha lote zong Pasian kammal a sim le Pasian kammal in pilna pia hi. Amen. Tun ka sanggamte khat Malaysia hong nusia ta in ah, hih lam kong len ma deuh a hong tung in ah, amah tangah hi in ah, amau innkuan sung pan ah amah bek a nautum, amah bek a cian in a inn gam ci pial ni maw. Amah bek cian in Malaysia hong tun ciangah hih Zolai Siangtho ka sim pan Zolai ka thei ci a ve. Amah tangah i cia sang kah zo lo maw. In ah hih Zolai ka sim pan in ah hih Zolai Siangtho Pasian kammal, Lai Siangtho ka sim pan ah Zolai ka thei ci. Tun laimal bek zong maw, Zolai na sim lo ci a Pasian kammal ci nai kei ni. A Pasian thu ci nai kei, Zolai zong kikhang hi guai, laimal gawm dan bek zong maw. Ci dan hi in cin, bangbai zong in ah Topan tunin thupha hong pia. a thu zaza nuam, ama hoihnate pulak khawm ngiat ding hi hang cih tuni-in a thakin a kizawh ni hang. Amen. Tuni-in ah hih tengah tua a patna pen a nong suaksak thei dia lai, tua a lim pen a lai Pasian nasepna ding a kisamte a cih pen a next a nong suaksak thei dia. Ok. Hih pen tua sangvua siamah Cin Kham hong hilh in cin, hilhcian, hanthotna le hilhcianna hi in cin tua sung pana hih pen minute 1 khawng, minute nai lang sung khawng pan kihilh in tua sung pana tuni a i sin ding pen know, understand, obey. Hih pan lai guai. Hih teng hilh dih leng pen tampi tak tua sung pana ua a khala tawh ka zep bek a pai dih pan lai hang guai. Tua sung pana ka sin sung pan ua hih pen a neu cih kha dih lai ve. Ina tua sung pana ua know, thei, tel, thumang ding. Amen. Ei pau a hi in cin a hi hong hih sung panin ah hih sungah Ezra sung hi in cin tua. Ok, lungdam ei le next pai ni na. Tua sung panin ah hih Ezra tangthu tawm khat sun ni mate. Ezra pen a hun pen BC 420 panin ah 450 kikal hi in ah, hih Ezra pen a lian 1 pan a neu 10 om in ah, tua a neu 7 sung pen 1 panin ah 28 om maw. In cin in ah tua sung panin ah sin ding cih tawh dena thum teng maw, thum teng dong sa he. A sin ding hi a ngei guai, Pasian kammal sin ngiat ding. I sin ding pen i theih masak kul e maw, i theih kei leng kisin thei lo hi e maw. Pasian kammal pen sin ngiat ding he. Amen. Hih teng a bangci Ezra in ah hih hilhcianna sung pan tampi tak hong theisak in ah, in ah hih sungah bang hiam cih leh a sin nuamte a dingin ah ei pen a kinging dingte hi ta hi hang a ci. Amen. Tua pen en mite hilh sawn ding, en sin dingin ah tua a hilh nuamte, a sin nuamte pen en hilh sawn ding dinmun ah Topan tuni-in level khan ding hi. Amen. Halleluiah. Tuni-in ah Ezra in ah bangci Pasian kammal sin ding, zui dingte le midangte hilh sawn nuam ngiat hi ci. Amen. Nambat khat tua lungsim ah i vom ding, i tate. Amen. I nu le pa thanem long tate nu le pa thupha i theihte, nu le pan ei sa theih zawk kei leh tate nu le pa hilh ding. Nu le pan tate a theih zawk kei leh nu le pan hilh ding. Amen. Tua hilh nopna lungsim tuni-in Topan hong vomsak ngiat hen la, a beisa sang Topan zang zaw ngiat ta hen. A nihna, Pasian sathau a nilh a ngah nuam, amau mahmah a ki-ap mite a dingin ah limpha suak hi ci. Amen. Tua ahih manin ah tuni i nuntakna sungah naupangte zongin, nu le pate zongin tuni a sathau nilhna a lunggulh ngiat dingte hi hang. Amen. Lunggulhna kisang sam masa hi. Pasian sathau nilhna a ngah nuam ci a guai. Na ngah nop kei leh Kha Siangtho na sem teh. Tuna Kha Siangtho cih pen huhpa bek a sepsak hi lo ahih manin ah tuni-in lunggulh ngiat ding. Amen. A thakin lunggulhna tuni-in behlap ding a, bang hang? A lunggulh nuamte amau mahmah a ki-ap mite a dingin ah limpha a lakpa hi ci. Ei ciang tuni-in ei zong i nuntakna sungah beisa sangin i nu le pa a ding, i sanggamte a ding, i tate a dingin ah tuni-in limpha a suak ngiat ding Topan Ezra bang i nuntakna hong zang ngiat ta hen. Amen. Tuni limpha cih pen thupi ahi maw guai. Tuni-in pawlkhat in ngen kei. Ahi hang i nuntakna a lak lo ciah kuan man ah nuntakna kikhel zo lo ve. Hih sungah tawmkhat hong nge pala a sin pen ol hi ei guai. A hilh zong ol hi ei. Ahi hang a nihna pen kipaisan citciat hi ei pawlkhat in. Kizui lo ve. Tun ei pulpit tunga te pawl bang gen kei kai sam. I pulpit tua i om laitak van dawn bang kei hi ve maw? Pawlkhat. Ahi hang a puat tua leng kizang thei lo ve. Sia Kham Khual in lel diau amah zong bang hi tuan kici a cih dan a mate. I nuntakna i ngen kei hang i zuih kei le lawmte a dinga mumal, paupute kan a le mumal om lo ve. Ai dia, mumal om lo ve. Ei cianga hih pen a kipai thei lo, hih teng pen a kikhen thei lo ding. Pasian kammal sin ding, zui ding, hih a nihna pen thupi mahmah ei guai, eima dinmun ah. A tawpna hilh ding a. Ei pen a zuih ut lo a hilh pen nuamsa mahmah bilbel hi ve. Tua pen hih a kitangsam mahmah khat ahih manin ah Ezra in ah mite hilh nuam ngiat, hilh nopna lungsim nei ngiat. Ei zong Ezra dinmun a omte hi hang ei. Amen. Tua ahih mah bangin ah Pasian sathau nilh a ngah nuam ngiat, amah mah a kiapte ci ei maw guai, tuni na nuntakna kiap ngiat ding ei. Pasian kiang kiap ding ei. Amen. Tuni in Topa hong zang in ci ngiat hi. Om mawkmawk tawh bangmah kingah nawn lo hi guai. Kalsuan ngiat ding, Topa hoihna pulak ngiat ding, Topa hong zang in, mite a ding limpha hong in cin. Tun i tate in zong i tate mai-ah limpha i kul. Tate zong nu le pa mai-ah limpha i lah kul hi. Amen. Tua ahih manin ah, a neu 7 a lian 6 sungah, no, sorry, a lian 7 a neu 6 sungah bang ci? Topa piak thukham. Hih thukham pen, hih Ezra in maw guai, hih siamna nei ngiat hi, Pasian piak hi. A lian a tang 6na, Topa piak thukham siam thei mi khat ci hi ve. Tua ciangin ah, Topa a hi ci hi ve, Topa a hi, Topa a hi. Pasian in ompih ngiat ci hi guai, Ezra pen. Topa in ompih ngiat, tua ciang bang ci, ama nget khempeuh a kumpipa in pia ci zen ve guai. A hamphat dan. Amen. Ei zong tua dinmun Topa in tuni-in pia ding a, i nget khempeuh zong ngah khin nai kei kha mah ni, ang gen nget kalsuan nget leng Topa in kumpipa za zong tung kiangah ngah kei, ngah pah kei kha mah ni, dena teci pangte zaksa hi. I nget khempeuh Topa in thupha hong pia hi. Amen. La sungah bang ci, i nget i ngaihsutna sangin ci. Ei ciangin ah Topa in i ngetna sang thupha hong pia zaw, tua ahih manin ah tuni-in ama nget khempeuh a ngah hi cih mah bang tuni-in Topa a dingin ah tuni-in, Topa, kei nong piak thupha bek ci kei ni, Topa nang a dingin zong zang in ci nget ni guai. I level pen khan ni guai. Kei a kipan i teci pan pen Pasian thupha hong piak bek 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 e. A hiang Pasian a ding ka sem ci pen kik teci kipang zo nai lo hi. Tua level a kah ding. Amen. Tuni a kipan. Halleluiah. Ei a pen Pasian in bang dia kei piak bek bek ngen, bang dia ko a ding pia lo hong ci leh bang ci i dawn tam? Ei pen i level pen khan ding. Amen. A mimal ngen hi lo kha hi a guai. Kei a kipan level khan ding. Pasian a ding tua zah ka sem zo hi ci ta ding. Amen. Pasian piaksa teng ko lo ding hi kei. Ko ding. Tua khit ciang a level nihna bang ci? Topa ding tua zah ka sem zo hi. Amen. Tua dinmun Topa a ding Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua ciang a neu 9na bang ci? Pasian in amah ompih ngiat ci hi guai. Amen. Pasian ompihna, dena i la sungah bang ci? Topa, nang ompihna, nang om kei lecin kei hawm lo keu lo ing ci. Amen. Tua ahih man tuni-in Topa in a ompih ngiat, Ezra a ompih mah bang ei zong tuni-in a thakin Topa in hong ompih ngiat ding i ci. Upna tawh la ngiat ni. Amen. Topa ompihna om kei leng guai, biakinn zong a kitung lo ding hi. Tuni-in biakinn i tun theihnate, tuni-in Pasian a dingah hih tengah dam lo pipi na pai nangawn zong, na pai zawhna Topa in Pasian thupha hi lo hiam? Pasian ompihna hi lo hiam? Amen. I mawtaw hawlna, accident theihna, nang na man zenzen hang, i kim i pam khat man kei leh kituahsia thei lua hi. A hiang Pasian kem i nasepna zong, khatvei ko bang sabuai tua kaihci khawng kikoih in ah, scissor mate, kaihci khawng zong singzum khawng a tuamtuam om in hong kian a, khatvei i ngei ah hong kiphut lian e, aw Topa lungdam sam e ci, i but i thuah zenzen a hong kha leh i khete a liam ding e. Zato kitung thei e maw? Ei cia kua bang thau vive, thau tang vive in ah, i khut meh i cin hi leh i lu am zaw hi ve. Ang Pasian in ni hi zah sem tun, Pasian thupha tawh December kha leh kum 10, 12, 13 kilut ding maw? Pasian ompihna hi lo maw guai? I mawtaw hawlnate sang khat ah, i nate zong mawtaw hawl kei ngei, na sem kei ngei, inn pua pusuak ken ci kha ken. Na omna Pasian kem lo la, om, Topa ompihna kicing kei leh i omna phual ah luam a kituk thei, kimusuak thei hi guai. Tuni-in Topa hong ompihna Ezra banga tuni a thak a ngah ngiat a, Topa nong ompihna thak tuni-in musak ngiat a ci ding, Topa mimal kim i nuntakna hong lawng ngiat ta hen, hong hopih ngiat ta hen. A nihna sin ding. Amen. Hih pen ei mahmah khatna bang ci, ei mahmah lawp ngiat ding, sin nuam ding, tua ciangin ah mite a ding limpha suak ding. Hih nambat khatna nih na ciaptehsak vo maw? Ei mahmah lawp ngiat ding, mite a hawmsawn zong mite a ding limpha suak ding. A nihna a zui ding. A zui ding munah Ezra in bang ci, Pasian kammal sin dingin amah mah kipumpiak ci ngiat hi guai. Amen. Tuni kipumpiak ding hi guai. Kipumpiak cih ciangin ah hun bit in ah sia sem pah ding cih kisam kei maw? Pastor ding, sia mai pah ding cih nai kei. Hun hih theih tantan ah Pasian a ding ama dinmun tung pah zo kei ni, ahi zongin ah damdam step by step in ah paito ding. Amen. Ama ding Pasian kammal sin dingin ah amah kipumpiak hi ci hi guai. Tua pen kipumpiakna thupi mahmah hi. Sin nuam ngiat, Pasian kammal sin nuam. Pasian mite lakah ci, thu um lo mite ci nai lo ei maw, thu um lo mite ci nai lo. Hiah tengah bang ci, Pasian mite lakah Pasian deih thute ahi zongin ah mite nuntakna le leitung tawh kisainate khempeuh ah aman Pasian zia thei, tua ciang ama ngaihsut le Pasian zia pen gawm tuah thei hi ci. Amen. Tua pen kha pilna hi a, bangci dia tu lai pau hi leh kha khentel theihna i cihte maw. Hih cia kha pilna kitangsam ei guai. Hih tengah bangci aman tuate ngaihsun thei in ah, tua hangin ama sungah Pasian in pilna om hi ci. Pilna hong pia ci lo ei guai. A lai na sim lau cin Pasian sungah pilna om hi ci. Amen. Paunak a lian 1 a neu 7 sungah bangci, Topa zahtakna in pilna kipatna hi ci. A masa penpen bangci, sang na kah man ci lo ei a guai. Lai na sin man ci lo, a hiang kah mah ding, a hiang tua i kahna bulpi pen a masa pen Pasian hi ei guai. Topa na zahtakna le Topa sungah pilna cimna om hi ei guai. Sang kah khempeuh a pil hi lo hi. Boi ngah khempeuh kizang thei lai zang lo hi. A ngah lo zong Pasian in zang, a kahte zong zang, a hiang a kah a zangte hampha hi ve, saupi tung e. Pilna tawh le thuah kha le pom, Doctor Mung in bangci, Hebrew le Kha Siangtho kiho lo hi ci hi ve. Ei cianga a nia na zat thei le sang ding e. A pilna bek na cih le long hi khin lo. A kha bek na cih le long lah hi khin tuan lo hi guai. Pasian kammal pen sin ding, zui ngiat ding hi hang. Amen. Tua ahih manin Pasian in pilna, Pasian pilna om hi ci e. Pasian sungah pilna om, nang pilna hi lo, Pasian pilna om hi ci a, nang Pasian na neihna le nang tua pilna a ngah ding hi ci e. Amen. Amen. Sangkahte bang Topa tungah ngen aw. In Solomon pilna cin Solomon a pen ciangtan nei in, ama sa pil zaw om lo di ci a ciang tua in na ngen kul a, Topa pilna nei Pasian na ngah hi ci lel le cin, aman kisam a tak, a san a tak, kisam a san, a sakna tan hong pia ding hi. Amen. Ciangtan om lo zaw hi. Topan a deihten ngen un ci lel hi ven. A hiang na nget uh ciang bang guai, lungsim khempeuh tawh nong nget uh la ci bek hi. Jeremiah 29, a neu 13 sungah, na lungsim khempeuh tawh nong nget uh la, na nget khempeuh ngah ding ci. A ciang lungsim khempeuh hi masa hi guai. Amen. I lungsim tawh i nget kei le kei zong, ka nget khempeuh na ngah nai lo ka, a ngen pa zong. No zong na tua ci khak uh le, tunin kei a kipan a ngen pa zong, Pasian kammal pen ken hong hilh hi lo in ah, a kikum khawm hi ngei ka. Amen. A ciang Pasian kammal pen sim leng maw guai, dandan om in. Hih bang mun nih a ka ngen ding om in, tua pen a hih sungah dan a kong masak in, a dang tawh etkak ding tam lua. In tuate bel mailam hun a Pasian hun pha hong piak le tuate maban om ding, khat nih thum a paito ding maw. Cih dan hi in cin, hih sungah bangci, tua ciangin ah a neu 25 sungah bangci, nang tungah hong kipia Pasian pilna ci, Pasian pilna tawh ci. Amen. Nang tungah hong kipia tua Pasian pilna ci, nang pilna ci lo hi a guai. Pasian in ama pilna pen mite tungah hong pia hi ci a, i pilna pen kisaktheihpih ding lo a, Pasian a ding i zat ding hi. Amen. Na khut siamnate hong Pasian in tunin na khut liamsak le music kitum thei lo ve. I khut me khat nih thum bang na le maih zong kitawi zo lo ding e. Idea. Ei ciang tunin Pasian a ompihna, Pasian in tua pilna hong piak pen Pasian a dia zang ngiat ding. Amah gam le mi na ding, pulpit tawh ding saisai kei teh, na sangkahna, na company sepna ahi zong, na sepna khatpeuh ah limpha a kisuak thei lua hi ve. Idea. Tun tua, tu laitak a leitung a zel i Charlie bang mate, panmun nei hi tuan lo le le tua ia pia, pasa hi sese lo pia. Ia aman Pasian kammal, ama mun panin ah Pasian na dinpih, Pasian kammal na dinpih ngiat ahi cia, Pasian in thupha pia hi ve. Pulpit tungah ding vavai lo pia, idea, pawlpi kem, pawlpi lianpipi a kem hi tuan lo ahi ve. Ai ama mun pan man, ama gipna thei, ama talent na thei tua pan ah, ama citakta na ding ahi cia Pasian in lawhcinna pia. Ama nuntakna hanga khangno tampi kikhel hi. Amen. Tua mah bang ei zong a pulpit tungah dingte bekpi mu kei va guai. Pulpit tungah dingte mai tawi teng khat veve ngen kheukhau hanga na hawm kheukhau thei e. Bat ngen kitam mahmah e maw, ai cianga a mi kim ci lo ka yo. Kitua ci thei cianga nang mahmah tua ciang Pasian kammal hong kingen khat pen maw guai. Hoihtak ngaihsun leu cin amen piak ding le piak loh ding zong om hi. Tua cianga tu hun a maw guai, Korintu sung khawng na sim leu cin ama bil tawh kituakte bek sia sam nuam, thu ngai nuam ci khawm ei maw. Ei cia Pasian kammal pen a gente mawhsak kei la, nang lam pan sa nuai maw, sa nuai la, Pasian kammal tawh kituak maw, kituak lo pen ngaihsun la, nuinuisakte bek tawh en nei le maw, na level cikmah khang lo ding e. Ka cihnopna a nui lo ding kei. Pasian kammal pen ama le ama lo pen ei lam pan sittel ding cih ka deihna hi zaw hi maw. In cin Pasian in a pilna pia hi cih a tawmna a zui ding pen, a zui cih pen a gente mah ni kizui lo kha thei ging e, ai ciangin a tua pen mihing lam pan a hamsa mahmah nihna hi guai. A nihna pen hamsa mahmah hi na, hih mun pen mihingte i hamsak i sak pen na mun hi na. Sin le gen pen ol kisa e maw, ol napi in zuih ding pen hamsa kisa ci ciatin. Ei a pen sin pana hilh pen kitai kha pahpah. Khat kikantan kha pahpah in tua pen tuni in ah a thak in ah Topan i sinsate a zui ngiat ding le mite a hawmsawn zo ngiat Topan thakin thupha pia ta hen. A thumna a hilh ding dinmun Topan tuni in level khan ta hi. Amen. Yang tang ia guai. Amen. Bang hiam cih leh Ezra in Pasian kammal mite lakah thuman thutak bek tham lo, thuman thutak, dikna tawh nihna, thumna, siangthona thute a kikepcing theih nadingin Pasian kammal mahmah a kitheih nadingin a hilh dingin a kipumpiak hi ci. Amen. Tunin kipumpiak ding na hong khatvei ngen, tun zong khatvei ngen kik ei guai. Tua sungah bang ci, mite hanthawn ngiat ding, thuman thutak, dikna thu, a sianthona thu mite kikep theih nadingin ah Pasian kammal tawh ci tektek ei maw guai. Pasian kammal tawh a kitheih nadingin a hilh dingin amah kipia hi ci. A yang hilh ding mun ahih kei leh a hilh ding mun i tun theih nadinga i sin kul a, i zuih kul hi. Thumna ziauziau tawh kikalsuan le lem lo ding. Khat nih thum a i pai kul. Amen. Tua mah bangin ah hih munah siasia mah hih man bek hi lo a, nang dena ka cih bang talent khat ciat kinei hi. Talent khat ciat nang mut ciat panin ah Pasian hoihna en inla, bang hiam ka sep theih, ka hilh theih ci-in ah, Pasian maipha zong khawm in ah, Topa aw, ka hih theih bang hiam, ka hilh theih ding bang hiam, hilh theih dan kibang kei inteh, Lai Siangtho mun inteh, Pasian kammal ahi zongin, ahi zongin ah bang hiam cih nang talent, nang le nang kithei pen niteh, Pasian in i tate a ding, i nu le pa a ding, i veng kiveng pa in i theihna tantan om mah de. Tuate a dingin tunin Topa maipha zong khawm ni. Amen. A hilh dinmun ding Topa in tunin mang tunpih ding hi. Amen. Hihte Pasian kammal pen i mangngilh lo ding, sin ding, zui ding, hilh ding. Mawk om miumiau tawh lem nawn lo hi guai, tu hunah khawnsia mahmah ta. Hong kiphatphat ciang bek tawh lungkim lo ding, kiphat le hong lungdam thei ding, a hiang khat veivei hong kisukkhak le hong, aw Topa kei a dingin ci-in la thei ding. Ei a pen aw khat veivei hong kici, i kici lana maw, ei dinmun a man lopi hong kici kha le kinui zawsop in, ciamnuih khawng peuh kilehtat in, a thuman tata kinui zawsop thei mawk in, tua ahi lo ding thupi maw, mawk om ziauziau ta ngah nawn lo, tua ahih manin khantoh nading pen hih teng i zuih nangin a ham bel hamsa mahmah hi maw, hamsa mahmah. A genpa zong hamsa sa ing guai. A kikum khawm tha la khawm hi ngei, tua ahih manin khantoh nading pen tunin nu le paten tate tungah tunin a hilhsawn thei ding Topan thupha pia ta hen. Taten zong nu le pa tungah a hilhsawn thei ding Topan thupha pia ta hen. I kim i pamte a dingin tunin limpha suak ni. Amen. Midang tua zong Topan a hih zong ngiat ding thupha pia ta hen. Hih teng i ngah theih nadingin pen hun piak zek kul hi guai. Midang tawh zong i kithuah zek kul a, kan zong i kan kul a, midang tung panin zong, midang tawh i kizopna zong i behlap kul a, a tawpna a huam kim penpen in thalawh kul hi. Amen. Thalawh nading bek a tuamtuam om kha inteh. Nang thalawh dan kei thalawh dan kibang kim kei inteh. Pasian zatna zong mun kibang kei. Tun ka ngen thei zel. Ya, a beisa hun leh ko bang pulpit tua om a kei hanga khut kimawl mahmah. Nek le dawn pen hia U Thangpite, a beisa tu laitak le U Nangte, hia U Dalte kipan honpi khat mate. Hia upate bang, upa na cih ngemngam hanga, upate nek le dawn lam hi lecin an kingawl ding a pawi cianga. Ko pawlpawl pulpit tungah ang ding pawl panmun pia leu cin kine thei khavak in kamken ci dan puk sih bel om kiakin kithau hakvak cihte pawl ding e. Khutsiam om lo ka cihna hi. Ka talent uh kibang lo ve. Ei cia amau talent pen tua dinmun Pasian tua din amau talent khutsiam nan ma na pia ei cianga ei a dangten Pasian i phat ziau theih khat amau na buai mahmah tua pen amau a dinga Pasian piak talent ahi ve. Amen. Thunget om ding e. Lasa ding om e. Sketch bawl ding om e, tutna gual ding om e. Pasian in i talent ciat hong pia tua munah Topan a citak ngiat in Topan thupha hong pia ta hen. Ina, tawpna, ina, hih sungah bang kitangsam hiam cih leh, dena nihna mun hoih takin a ngaihsun phanah i zuih zawh nangin ah Pasian kammal i gente a dangte ci nai kei ni, ei a ngen deuh teng i ngen sunsun zui masa in tuate nuntakpih thei ngen Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Ina, a tawpna. I zui zawh loh bang teng om a, kei bang munah om ka hiam cih khatvei ei mimal nuntakna kisit pha kik ni mate, kian cian ni na. Kei Kei a hilh dinmun tung ka hiam, a zui zo dinmun tung ta ka hiam, a hilh dinmun tung to ta ka hiam ci-in ah, nang dinmun khatna na hiam, nihna tung na hiam, thumna tung na hiam ci-in ah i nuntakna ki-ap khawm in ah Topa maipha zong khawm in ah, tut khawm mah in ah Topa phatna, min phatna nei khawm ni mate. Dena teng, dena la teng Topa min phatna nei khawm in ah, tua tawh ki-ap khawm in ah tawpna hun hong meng khupsak ni. Amen. In ah i tutsa mah in ah tu hi diat lel ni. Tuni pia lamdang in ah, khat veivei i din zong khat veivei, tua ciah hun ukte zat khat ka lungsim ah nopmawh ka sak khat. I taw kham tante ding, i taw zong khamte ciah ding ning cih sangin ah, lawh mahmahna tawh Pasian ka bang muak dih ciang ding photphot ning ci la kei a tha lawp e. Taw kham mana ding ding pen kei khat veivei heuh ding lo ding kiam ka ci hun a me. Kei ka taw kham lo lele. Ko hi teng a sawt veipi ding kei ciah ka taw kham man lo e. Ka cih nopna a mimal mawhsak ka kei a, i kampau pen khat vei kipuah ding om mate. Idea tua ciah Pasian biakpiakna sung hun a hong ci pen no na omsak thei lamdangsak ai, kei omsak lo kai ve. Gentehna in teci pang nuam, lungdam ko nuam, tom om khak le tuate sam ne ci din, hun a hong khat hong ne ci pen i zat ngeisa khat in a pin mal, a mal na man khol lo e. Idea. Tua ciang tua khat hong ngen pak ning ei. Khat sang pana a za zong om kha ni in a, sinsa zong om kha ni in a. Tua sumpi thu i nget ciangin ah, a za 10, a za 60, 100 ci ve maw. Tua pen Pasian kammal Lai Siangtho siamte in ah a ngen uh ciang tua pen sumpi donna hi lo hi ci ve, sumpi donna zat hi lo. Pasian kammal ngenna tua i khaicite, i thungente Pasian kammal pen a khaici a po nading a kingenna in sumpi a ding hi lo hi ci ve. En i tel lo mana nidang pen neu lai pak a kizang kha ciang maw tua pen. Tua ciangin ah khat tua tapa taimangpa pen en gupkhiatna thu ngenna i zat ai ve maw. Pasian in nang sem bilbel in hon khat kikhel e. Thupha veve. A hiang nunga sia thawn in ngen khat ang hawm sawn pak leng tawm khat mate. Hih tapa taimangpa taktak pen gupkhiatna thu a ding hi masa lo zawn ah a nungtolhte a ding ai ve. Gupkhiatna ngahsa a nungtolhte dinmun hi in ah gupna ngah nai lo ta ding hi lo. Cih dan in ah Pasian kam tua ciangah tua Late lian 24 sungah bang tua i la i sak mun dangah ni 1000 omsa cih pen nunga siapi khat mahmah Lai Siangtho sang sia hi ve aw. Khat nangawn dong siate nih le thum khong tuna ka za. David atsa na hi lo. Kora tapa Gittith te a dai ve. Hih hilhcianna suan nel lo cin. Tun Ezra bang i le kua gelh cih pen kia dai. Tu, ei tua hih, ei simple te om lo ve aw. Tua le hih le tua EBC pan ang kitho Zokam version maw. Tua nih bek ei lai tawh tua ngel bek a le ka thel khel khel le tua ngel bek suak kim ai ve. Gentehna in Piancil kua at bang kum a at. Tuni a dangte a kiat lo ve maw. Ei cia tua pen na neih zo le na nei ta un ci tua khat. Ken tua thang pen nuam ing e. Amen. Ei minute 3 bek om lai maw kei ciang. Pasian min phatna nei khawm in ah na tutna na om hi le le vo koi hong dingsak vet kei ning e. Amen. Na lungsim khempeuh tawh Pasian na zong inla. Pasian thu i theih tel theih semsem nadingin ah tunin Topa maipha zong khawm ni. Amen. Halleluiah. Hello. Hoi, hoi. Pasian mu hi maw, Pasian mu hi maw, Pasian mu. Amen. Tua ciangin a tawpna kong hih nop ah, naupangte, tua worship team a kialte zongin ah, hong kial lai ding naupangte, mailam ah khangto dingte. Inn panin na na dong tangtang vo hi tate. Makaite thu na mang a hiam? Biakpiak hoih. Tun worship team te maw ken ka khasiat mahmah khat om ahi ve. Worship sung bek a Pasian phat. Pasian tawh kizom mawk un maw. Pawlkhat. Tua ciang music tum man bek a, uk man bek a Pasian biakinn kitung khat. A music tawh Pasian min thangsak thei lua hi ve. Ei cia music ka tum hangin a Pasian min a thangsak hi ding. Ka lasak hangin Topa min than a hi ding cin a. Tun a tamzaw pen pawlkhat. Ei a bek hi lo ka paipaina. Music tumte, worship team te, worship man le hunpi sung maw tua kikal a mangthang e pawlkhat. Thungai tawm mahmah i cia kei ka dah mahmah in. Worship sung bek a Pasian hong a kibia hi lo ve. Worship pen seh thum suah seh khat i pan ahi ve. Ei cia biakpiak hun sermon sungah ngina na man kei na na biakpiakna mawkna hi guai. Ei cia tua pen ken ka vei mahmah khat in a biakpiak hun sung mah guai. No na tattat hang a pulpit tung pan hong kitel lua hi maw. Hong kiko thei sam lo maw. A cia na ngamtatna hong kimu lo. Dena pan bangci, dena Late 11, a neu 4 sua bangci. Pasian mun khempeuh mu ci maw. Hong entel Pasian hi. Biakinn siangtho ci pen hih na nuntakna hi hong guai. Pasian neihsa na cia Pasian neih ban na ngamtat ding thupi hi maw. Ei cia worship team te hehpihna tawh. Sermon sungah omdan khawldan siam ta un. Amen. Thang pe ngiat in. Na khantoh nop lo hi. Pasian na zahtak kei lo khangto lo ding hi ziau. Topa zahtakna pilna kipatna hi ci a ciangah pilna zong hi khansauna, cidamna, lawhcinna pen Pasian khut sungah om hi guai. Music na tum mana Pasian tawh kizom ding kisa masa ken aw guai. La na sak man zong Pasian tawh kizom ding kisa masa ken. Na lungsim khempeuh tawh music tuma na lungsim khempeuh pia la na sak le bek Pasian tawh kizom ding na hi. Amen. Pasian na masak ding ei guai. Upa na sep le hong khangno makai na sep, nupi na sep le hong a za bek tawh na lungkim la cik maw na lawhcinna om lo. Ei cia Pasian panmun na neih kei le hong Pasian na nei ve le. Amen. A sisan tong leisai manen tua Topa cinopna a mimal kawk kai kei a kong ve man ei guai. Hong kingen laitak na man le nang na nuntak kikhel ding a, na suah khua suakta in ciang kingen nawn lo ciang nang pen a man hi ta nai ve. Hong kingen lai teng lungdam ding. Amen. Kivei mana kingen ahih manin ah hong kingen nawn kei le nang pen kuaman it zo nawn lo hi ta hi ve. Ei cia tua dinmun ei tun theih nangin ah Topan a val lawm kha le Topan mawhmana hong pia ta inla i nuntakna kikhel nget in Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Jesu thu semsem nuam ing. Hong itna thu gengen nuam ing. Kei tangah sipa hong itna a cingzaw in ka thei nuam ta. A thu zaza nuam ing. A thu zaza nuam ing. Kei tangah sipa hong itna a cingzaw in ka thei nuam ta. Jesu sinsin a deihna khentel thei nuam ing. Pasian Kha Siangtho ka siapan Khrist zia le tong hong lakkhia ta. A cingzaw in ka thei nuam ta. Jesu kammal zaza nuam ing. Topa tawh holimlim nuam ing. A aw ngai ding vai khempeuh ah a genteng ka pomkim nuam ta. Amen. Van tokhom ah a tunna thu, van hauhna teng a neina thu, a gam zaih nang le hong paina, za nuam ing kumpi a suahna. Hei, a thu zaza nuam. Amen. A thu zaza nuam ing. Kei tangah sipa hong itna a cingzaw in ka thei. Khatvei lai. Jesu thu thei semsem nuam ing. Jesu thu thei semsem nuam ing. Hong itna thu gengen nuam ing. Kei tangah sipa hong itna a cingzaw in ka thei. Amen. A cingzaw in ka thei nuam ta. A thu zaza nuam ing. A thu zaza nuam. Kei tangah sipa hong itna a cingzaw in ka thei nuam ta. Jesu ken sinsin nuam ing. Jesu thu ken sinsin nuam ing. A deihna khentel thei nuam ing. Pasian Kha Siangtho ka siapa, Khrist zia le tong hong lakkhia ta. Amen. Amen, amen. A thu zaza nuam ing. Ei, ei, Leitang ang sipa, amen. A cing thei nuam, Jesu kammal, Jesu kammal zaza nuam hi. Topa tawh holimlim nuam hi. A aw ngai ding vai khempeuh ah, a genteng ka pom kim nuam ta. A thu za, amen. A thu zaza nuam hi. Kei tangah sipa hong itna a cingzaw in ka thei nuam ta. Vantung tokhom, van tokhom ah a tunna thu, van hauhna teng a neihna thu, a gamzai nang le hong paina, za nuam ing kumpi a suahna. Hei, ha. Kumpi hong paina za nuam ing, a thu zaza nuam ing, za nuam ing. Kei tangah sipa hong itna a cingzaw in ka thei nuam ta. A thu zaza nuam ing. A thu zaza nuam. A cingzaw in ka thei nuam ta. Amen. Tuni Topa a kammalte, a thute a tel semsem, a thei semsem ding Topa in tunin deih hi. Amen. A cingzaw in ka thei nuam ta cih lungsim tunin a thakin puahpha ni. Behlap lai ni. A thu zaza tunin, a thu lo tawh leitungah lungnopna om lo hi. Amen. Pasian kammal lo tawh lungnopna om lo hi sanggam. Online en in, tunin siat theihna namcin om hi. Sih theihna namcin om hi. Lungnop nading khat bekbek om kei. Na lung a nop leh hong sawt khan kei. Ahi zong tunin Jesu a thu zaza nuam ing. Kei tangah sipa hong itna ci. Amen. A cingzaw in ka thei nuam hi ci. Tunin i theihnate tunin cing nai lo hi. Themcik bek kipan hi. Topa in tunin a tel semsem, a thuk zaw, a zai zaw a, a lamdang takah Topa in tunin ei teng hopih ding hi. Amen. A thu zaza nuam. Amen. Oh, a thu zaza nuam ing aw, kei tangah sipa hong itna. Na lungsim khempeuh na sungkhia in. Oh, a thu zaza nuam ing. Amen. Na lungsim kongkhak na hon in. Na lungsim khempeuh tawh tunin Topa singlamteh tawh kikhai, sihna zawh thokik Jesu in ka thei nuam ta. A thu zaza. Oh, halleluiah. Oh, a thu zaza nuam ing aw. Halleluiah. Pa hong itna a cingzaw in ka thei nuam ta. Lungsim khempeuh tunin Topa khe pung zuan in ki-ap khawm in a tawpna uh nang meng khupsak ni. I nuntakna ki-ap khawm ni. Kha Siangtho sam ni. A thu a i tel semsem nading, a sin bek hi lo, a za bek hi loin telcian takin thei in, tua khit ciang zui ngiat in, i zuih ding tel in, i sin ding i theih masak kul hi. Topa, tuni ka tel zawh lohna, ka theih lohna teng theisak in ci ngiat ni. Aw, a sin dinmun panin Topan a zui zo dinmun ding, i zuih ding a telcian a mite hawmsawn zo ngiat ding Topan, tua dinmun ah Topan tuni hong puak ta hi. I level teng khan ta hi Topan. Halleluiah. Tua ciang bek lungkim lo a tunin Topan a hilh dinmun hong tungsak to hi. Ezra bangin i nuntakna Topan a kammal sungah zungthuk kha ding, mite hawmsawn ding, mite tha pia ding, limpha a suak ngiat ding Topan hong tawisang khin zo hi. Halleluiah, amen, halleluiah. Iri la la la. Oh, a thu zaza nuam in, ken tel semsem nuam ing. Oh, na kammalte tuni Topa kumpi na hihna tuni in phat ung. Halleluiah, amen, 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 amen. Nenkuan a ding kicing hi. Na mimal a ding Topa hoihna kicing hi. Oh, a pawlpi a ding kicing hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. A thu zaza nuam ing, na aw zaza nuam ing. Kei tanga sipa nong itna cingzaw in ka thei nuam ing. Oh, tunin theihtheihna lungsim guan in, ka kha mi teng honsak in, ka lungsim ka kha ka pumpi nangma khut sungah ap ing. Oh, a kikhaktan Topa, hong nawngkaisak thei ka lungsim, hong nawngkaisak thei na thu le la ka zak nading, ka tel nading, ka zuihzawh nading, hong nawngkaisak thei khempeuh tunin ka hemkhia ngiat ing. A lamdangte nang sem in. Halleluiah, halleluiah, lungdam ei Topa, nang hangin angtang ung. Oh, nang hangin mi manpha ung, mi gualzote hi ung. Oh, halleluiah, halleluiah. Lungdam ung ei, lungdam ung ei, Topa na hehpihna kicing ei. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdam ung ei Topa, amen, halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tuni-in online a zah tak ciang leh bang kimu thei ei cih leh, Terry Ko in Pasian thu a gengenna thu, Pasian in amah lah tak ciangin tuni-in ama gensa thute kihonghong, kihonghong hi. Kingaingai, kingaingai hi. Kicim thei lo hi. Tua ciang tuni-in, oh, tuni i zak kammalte i zak bek lo a, i sin ding kisam a, tuni ei hilh Kimdal in, Tang Kimdal in ei hilhnate Pasian kammal hi a, oh, tuate zosia pen sin a, zui a, a hilhsawn dingin Topa Pasian in mimal khat ciat thupha pia ciat ta hen. Tuni Topa kammalte pen langni a hiam, namsapsa hiam zaw hi a, tuate simsim le i nuntakna hong kilamdang hi cian. Tuni in nuntaknate kilamdan nadingin Pasian kammal mah kisam ahih man Topa tungah thu ngen ciat vai ei. Halleluiah, Topa Pasian, Topa lungdam ung ei Topa. Tuni na kammalte Topa ka zak uh bek lo a, Topa Pasian aw, a nuntakpih dingin thupha pia ngei ta in. Topa aw, nangma kammalte Topa sinsin a Topa, zaza a Topa, aw Topa Pasian aw, nangma kammal tawh kihehnem a Topa, nisim ka nuntaknate uh Topa Pasian, tuni in, aw Topa Pasian aw, leitung hun le vaite ka et tak ciang le Topa aw, lungmuan ding om nawn lo hi Topa. Aw, gam khat le gam khat Topa, aw Topa, kigalgi in Topa, siatna khatnate Topa pung ta hi cian Topa, nangma pen ding ne, nangma hong tun dingte nai ta ta hi ci Topa, tuni in Lai Siangtho in ei gen a Topa, khuahun den ei gen ta ahih man Topa, tuni in mah om nawn lo a Topa, ka zak uh kammalte Topa nuntakpih ngei ning, thupha pia ngei ta in. Lungdam Topa, ni khat ni pan ni nga nite koma na semin ka buai uh a Topa, tuni Sani nite ah Topa nuamtah a Topa, ang pen tate zosia tungah Topa Pasian lungsim nopna, kha nopna, aw lungsim tawldamna, kha tawldamna i guan ciat ta in. Tuni kha dam lote, taksa dam lote, kha damna, taksa damna i guan ngiat ta in. Aw Topa, tuni hun le vaite a pan a pan a laizang tawp dong nei gualzawhpih mah bangin zing hun le nipi hunte zong Topa nuamtah ei zangsak en len Topa, aw zan lai ciang kimu a Topa Pasian, nangma hopihna tawh nangma aw ei zasak ngiat ta in Topa. Zan hun ciang Topa kimu nuamtah i musak en len, zingsang nangma bawlsa khuavah ni siangtho ni manphate ei musak kia in. Tuni ka zak kammalte Topa Pasian, nangma ka nuntakna uh Topa, na kammalte in Topa ei puasak ngiat ta in. Jesu Khazih min tawh na khut kua muanhuai sungah lungdam thu ko in thu ka ngen uh hi, a vanglian Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, lungdam ei.